Okay, one question. My student need to know why you quit from the foreplay. Oh, well, I had been with Foreplay 12 years, Yeah. and about year 10, my career and my record company Oh yeah, you're were also getting very, company. very busy, and many opportunities were coming to me personally, and I was booked way ahead, so it was getting in the way of Foreplay's calendar, because Okay. Foreplay didn't Okay. book so far ahead. So I felt like I was holding them back, because I would say, no, I can't make it. So it made sense for us to change so they could work and play as much as they wanted to. Yeah, but we're still great friends. Great friends. Okay. Yeah. How about your own record company? Is it 335 records. Yeah, like my guitar, 335. Uh-huh. It's doing very well. We're only 6 years old now, and in 6 years we've had 3 Grammy nominations and 2 wins. Wow. So the little label is doing fine. Uh-huh. Yeah. And you know the project that I did with Tak Matsumoto. Oh yeah, yeah. Tak has just finished an instrumental album, and so he will release it in Japan, and my record company will release it around the world. Wow. Yeah, so I'm very excited because Tak's a wonderful, wonderful musician player, you know. Oh, uh-huh. When you work with the major record company, is it different? Well, sure. They major record companies, especially back in the 90s and through the mid 2000s, they wanted you to play commercial music so it could be played on the radio. So they would impose that. Even you Lally Carden? Well, they would let me do what I wanted to do, Okay, okay. Uh-huh. but if it wasn't played on the radio, then they weren't happy. So it was always a compromise. Always a compromise. And now I can play whatever I want anytime. And if I want an album that goes on the radio, then I play those kinds of songs. Okay. Yeah, I get to choose. Oh yeah, that's a new way. Freedom. Uh-huh. And what do you think about the future of the guitar? I think like most instruments, they've become less important because of producing with Pro Tools and samples. Yeah. There's very few times where all the musicians go to the studio at the same time anymore. And they have samples that sound similar to acoustic guitar for sure. Yeah. So I think the guitar is the most important instrument in rock and roll and pop music. But it's declining, I think, because of synthesizers and drum machines and Pro Tools. Okay. Yeah. Okay. Yeah. And what you gonna do next for your project? I don't know. I don't know what I'm doing for next year. Okay. I have a few things already recorded and DVDs recorded that I will release next year. But I'm just waiting to get inspired to see what I might want to do next year. Okay. Yeah. Oh wow. Okay. Do you have a motto? Do you use A motto? Philosophy. Yeah. Oh, my philosophy. Well, I remember one thing my father taught me that I try to live by. Okay. When I was very young, my father said to me, "You're only as good as your word, son." And that means if I tell you something, I should stick to what I told you. I should always, if I tell you something, it should be the truth. You're only as good as your word. So if I tell you something, you can relax and know that what Larry told you was true. So. Don't wonder anything about that. Yeah. Okay. A last question. Any advice for the musician, Thai musician? For musicians around the world, not just Thai Okay. musicians. Okay. Yeah. How do I say this in my seminars? I think your motive for making music is very important. Some musicians want to be stars. Okay. Some musicians want to meet a lot of girls. Okay. Some musicians want to make a lot of money. Okay. Some musicians want to make music. I never wanted to be a star. I never wanted to do it for money. I wanted to play the guitar. So I try to remind people, look at why you're doing it and then accept how you feel about it. If you want to be a star guitar player, say it.
But if you want to be a real passionate musician, then you're not worried about those other things. Wow. Thank you. Thank you very much. My pleasure. For your time. Good to hang with you. Yeah, sure. Thank you so much. We'll see you again. Thank you. เป็นไงบทสัมภาษณ์จากมิวสิกกูรูแล้วก็โคตรกูรูครับ ครับผม ปั่นแจ๊ส ถ้าเกิดใครอยากโตขึ้นเป็นอย่างลาลี่คาร์ตันเนี่ย ครับผม ก็นำแนวคิดของเขาเนี่ยไปปฏิบัติตามกันได้ และรับรองว่าชีวิตนักดนตรีของคุณเนี่ย จะรุ่งโรจน์พวยพุ่งชัชวานชาบูฮามู นะครับโอ้โห สุดยอดจริง สุดยอดจริง เป็นไงบ้างครับ เป็นกิจเทปวันนี้ฮะกับรายการดนตรีโต๊ะกลม Music of the Round Table ของเรานะฮะ และแน่นอนว่าถ้าเรามีคอนเสิร์ตดีๆ หรือภาพการแสดงดนตรีอะไรที่ หรือกระทั่งเรื่องราวทางดนตรีที่เรียกได้ว่าแหมมันจะจับใจผู้ชมแน่นอนรับรองครับ มันจะอยู่ในรายการของเราอย่างแน่นอนครับ เราต้องเอามาฝากให้ถึงที่สุดนะไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนนะครับถ้าเป็นเพื่อนทางบ้านนะครับมีภาพการแสดงดนตรีหรือว่าคลิปหรือว่าเรื่องราวหรือว่าจะแนะนำคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยรบกวนส่งมาให้ตามที่อยู่ มา ข้าง เล ล่าง ย นี้ มาได้เลยฮะไม่ต้องเกรงใจ หรือกระทั่งอยากดูคอนเสิร์ตอะไรลองเมลมาบอกกันก่อน เมลมาเมลได้เมลได้ เผื่อเราจะมีได้ไอเดียนะครับ ใช่ ใน ครั การ บ จัดคอนเสิร์ตนะครับผมพบกับเราสองคนได้ทุกเที่ยงวันอาทิตย์ทางช่อง ดูทีวีครับ แล้วเวลาเรียนข้างล่างนี้นะครับผมกับรายการดนตรีโต๊ะกบ Music of the Round Table Yes สำหรับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ สิงห์ Master of the Band การประกวดสุดยอดวงดนตรีที่ไร้ขีดจำกัด ชิงเงินรางวัลชนะเลิศ1 ล้านบาท ออกผลงานเพลงกับบริษัทสหภาพดนตรีจำกัด สิงห์ Master of the Band